jeter comme une épave à l'océan du vide. Enfer pétrifié, sans flamme et sans bruit, flottant et tournoyant dans les passibles nuits. Autrefois, revêtu de sa grâce première, globe heureux de monter la rumeur des vivants, jeune, il a fait ailleurs sa route de lumière, avec ses eaux, ses bleus sommets, ses bois mouvants, sa robe de vapeur en allemand dénouée, ses millions d'oiseaux chantant par les nuées, dans le pourpre du ciel et sur l'aile des vents, loin des tièdes soleils, loin des nocturnes gloires, à travers l'étendue il roule maintenant, et voici qu'une mer d'ombre, par gerbe noire, contre les bords rangés du hideux continent, s'écrase, furieuse, et troublant bouillonnant, le blême escarpement du rugueux promontoire, jusqu'au fait des pieds qu'elle jaillit d'un bond, et, sur leurs escaliers versant ses cataractes, écume y rejaillit, hors des gouffres sans fond, dans l'espace aspergé de ténèbres compactes, et de ces blocs disjoints, de ces lugubres flots, de cet écroulement horrible, morne, immense, on n'entend rien sortir, ni clameur ni sanglots. Le sinistre univers se dissout en silence. Mais la terre, plus bas, qui rêve et veille encore, sous le pétillement des solitudes bleues, regarde en souriant, à des milliers de lieues, la lune, dans l'air pur, tendre son grand arc d'or. Côté du ravin noir bondi. Les fragments de bois sec craquent parmi les pierres. On entend approcher un souffle rude et sourd qui halète et des pas légers près d'un pas lourd. Des feux luisent au fond d'invisibles paupières. Un vieux roi chevelu, maigre, marche en avant et, flairant la rumeur nocturne qui fourmille, le col droit, l'œil au guet, la farouche famille, lionne et lionceau, suit les mufles au vent. Le père, de ses crins voilant sa tête affreuse, hume un parfum subtil dans l'herbe et les cailloux. Il hésite et repart, et sa queue au fouet par intervalles bat ses flancs que la faim creuse. Hors du foiret, tous quatre, au fait du coteau, aspirant dans l'air tiède une proie incertaine, un instant arrêté, regarde par la plaine, que la lune revêt de son blême manteau. La mère et les enfants se couchent sur la ronce, et le roi de la nuit pousse un rugissement, qui, d'écho en écho, mélancoliquement, comme un grave tonnerre, à l'horizon s'enfonce. Fait le tour, rien n'est fini,
rien ne commence. Ce n'est ni la nuit, ni le jour. Point de lame à frange d'écume, point d'étoile au fond de l'air. Rien ne s'éteint, rien ne s'allume. L'espace n'est ni noir, ni clair. Albatros, pétrel aux cris rudes, marsouin, souffleur, tout a fui. Sur les tranquilles solitudes, plane un vague et profond ennui. Nulle rumeur, pas une haleine, la lourde coque au lent roulis, hors de l'auteur ne montre à peine le cuivre de ses flancs polis. Et, le long des cages à poules, les hommes de cœur, sans rien voir, regardent, en songeant, les houles monter, descendre et se mouvoir. Mais, vers l'est, une lueur blanche, comme une cendre au vol léger, qui par nappe fine s'épanche, de l'horizon semble émerger. Elle nage, pleut, se disperse, s'épanouit de toutes parts, tourbillonne, retombe et verse son diaphane et doux brouillard. Un feu pâle lui est déferle, la mer frémit, s'ouvre un moment, et dans le ciel couleur de perles, la lune monte lentement.